tam legal argument kan ko kabang China sejak karena dihasa itu bisigo je barang-barang hadap menjadi sistem barang-barang ekspor department ada pada di komunitas ini sejak buat ini along ini jok saknai ba ini je yang orang tongmane buat bang nanti saya jok sinai jok sama macam kita sana berai ke hamjage sampai kemana omah kita kalau nukurok kabang ma thai na sinai jak tabok kono dora along jok kena sinai ayam ber angkem kameraman no sana ayam ber ayam tabok baru menangkat joge ang kalau je lukurang ke tam bagi kono macam nasi cepat kono bisa lukurang bisa kok nalane pula no hambai media rong te tini seng paiman engka sini sar om thai hai kaba utpol deborma bumung tini te bo along ro jelo sobjak tongmani abunu tini kobna hini knau engke abuni bagai seng jotun khatungjak je bohai leaders bohai capabilities bohai capable leader seng bono lamjang nei seng belaino khatungo tei bohai borok dofa belaino nango tei kwbangma nini kwbangma podo hai koba lama bo tongkha belaino chin bagai hamnai hini am bagai seng belaino khatungo bono tabo bo kok hangga seng lamjangani tei kwbangma borok faijak am bagai seng bono nasinglai tong nung to sure side mang kaje botini yok nai no nei abo to nung tasim to yok na hin khana osin saung ke ba yok na hin nos plus man so kana borok saka kago song mangkha ko order mangkha ako khane am bagai seng bosir no yok nai ni seng nasing tong nei to botam samung ka ham khlai tani ono bono sukai te dulna kereng leader ni sini man ka bas kai man ka dofan dagi botam samung ka ham bo kwbangma seng khanao audio te boni bobai tongnai borok rok te kwbangma agi party khai tongmani NLF tini ngai bo teidulmani kok samani bebak digi wono bo je inspiring khamini aborok jotono boni kaham no te audio rogum joton kana je bo samani akomani aborok bo jeng kwbangma sitai bakse siarok bo sibai kya tam jengjalung tong hawa tam tong aborong tei jeng belai no binor serengtai tong tei chini sarut polno bo jeng haino hai dofani ngai hambai maya parung bono ko botago bo along no go oro kwai subject aro sopajak engke aro no jeng nasinglai tong bono busuk bang na tinoro je bono mas mai jago hai ke kurung kothong ini oro nukhangke taibu yang rogo tongo oro haino kisasi engke 200 rok ngai tinini jenai mani ke baksa to phaimi ani knau kisa samung khum tongmon bai am bagai je mansak aro kuthum bai ketini boyok na hini saiman no gase na tong thogai jak khatung lai jak kana khatung lai jak jeng belai no khatung lai jak chini mong kisare sire anbu mungka ruben koloi omtin belai khina hambai tini electronics media roma जों दिनै अरो फाइमानि मेन कारण हंके मेन रिजन अबनो सिनि हाथाय दफानि बागै बिनि जे लांमानो बिनि जे ताबुकसाक जरो जे बिनि बयसनि अडेकनि से गोबां बसिनि हाथाय दफानि बागै बस सेक्रिफाइस खालाय सामुं खालायनाय लिडार्स खरकसा 2021 नि सिमि ओ आलंग सबजागै दंमोन हेबा दिनै बेलायखनो जों खातं थगो बहाय बरक दिनै asuk bosoni pore botini yoknai aboni bagini जों जतनो public rok bono hamjagai bono lamsongna bagai phailai tai जों o social media ni bisingte जों obo sana musungo message rena musungo bohai leaders जों tirpura hawo nango bohai leaders ne जों mangkhangkai chini borong bagai gobang mano जों development khlaimano tai sinai siya dongno जों sibo mano samung bo kaham khlaini hani sing khaw poito tongo ngai जों poito bo khlai
aboni bagai जों tini belai khino tongthok laijak tei जों belai khino asa khlaino phailayo जों jotono haksalni phaijak baksa haksalni phaiyi yang side pa dogo thangjak tongo hingke जों tabuk jotono lamjak lai lamsogin tongo bono bo tabuk yok khangkaino जों bono lamsogna bagai dofani samung kaham tang thaniyo botini tamni bagay bahike along nogo job jangna nangkha abo sadi dofani samung kaham tangtani ba norok jotono saimana tini ni kogi abo agi ni simeno sini je tabuk ADC rogo bo sungno EM ngnai MDC ngjak gobang mano tongo MLA sungjak rok dofani samung khaitani alongo sobjagui phaya borok sabo tongkha hayada norok naine je norok teb kaham kai siungga bo dofani samung khaitani to bo NLF ti hini romjakhana abo khakhayo haipono bo sini hatai dofano yok samarona bagai bo tini o samung khlai jong hingga bo samung khaitani no bo yok tini romjakhata haide nin sini mung an bong ontus de borma ang khumlung